Bienvenido viajero, habla Myra. Te espera un único relato inquietante. Apaga la luz, ajusta los auriculares y no mires atrás. Esta noche te llevo por la madrugada de John Marcus, conductor de ambulancia que aceptó vigilar un cobertizo de chapa junto a un embalse en bajada. Fue por dinero y por culpa. Se quedó porque entre viento y metal apareció una llave vieja dispuesta a cobrar lo que su familia daba por saldado. La llave de la capilla que pidió mi nombre. Esta es la noche en que John Marcus pagó, en silencio, la deuda que creía enterrada a la orilla de la carretera vieja. El viento bajaba por la cubeta seca como raspando metal. Se colaba por las juntas del cobertizo de chapa donde guardaban los muebles rescatados de la capilla anegada y de las casas que el agua se tragó hace años. El cobertizo era un depósito provisional del condado, levantado sobre la orilla expuesta, justo donde la carretera estatal antigua reaparecía con la sequía. Yo, John, tenía el turno de medianoche a 6 durante una semana. Vigilar lo que había subido del fondo. Bancos, iglesia, la puerta de la sacristía, santos mancos, esqueletos de sillas, fotos de boda hinchadas tras un vidrio empañado. Cuando venía la brisa, la chapa se quejaba. Cuando mi reloj marcaba las 2, la puerta de sacristía, apoyada en un rincón, parecía respirar. Solo era madera, me decía. Solo el frío. Antes de medianoche, Dale Barrett, el detractor que llevaba días sacando cosas, paró y me entregó una llave oxidada envuelta en arpillera. Dijo que la habían encontrado enganchada en una raíz, en la antigua línea de costa, cerca del punto de la milla 29 de la carretera enterrada. Dijo que era la llave de la capilla de San Leonardo, la misma capilla que el comisionado del condado prometía reconstruir como hito patrimonial cuando el embalse bajara un poco más. Dale no cuenta historias de miedo. Me pasó 2 reglas de su padre, ya fallecido, que trabajó en la fiesta del santo cuando el pueblo aún existía. A las llaves viejas no les gusta quedarse sin guardián mucho tiempo. Y si alguien te llama por tu nombre completo pasada la medianoche, mientras estés dentro de madera que ha oído oraciones, no contestes. No era broma, dijo. Se fue, los faros peinando polvo. Me quedé solo con una radio bollada que apenas pillaba música, un termo de café demasiado dulce, la linterna, la valentía justa y la llave. Mi puesto estaba sobre una meseta de barro. A la izquierda, el agua inmóvil, plomiza. A la derecha, la carretera vieja asomaba en tramos rotos, señales cortadas, la línea amarilla vuelta a vetas. Cuesta arriba, el cobertizo temblaba con el viento. Olía a hierro mugado. Pedí estas horas extra porque el garaje de la ambulancia se había quedado pesado desde que mi hermana Ana se desmayó en la turno la semana pasada. Le faltó el aire, eso dijeron. El médico preguntó por antecedentes familiares. No tenemos antecedentes, le soldé. Solo promesas antiguas que nadie quiere tocar. La primera hora pasó con pisadas en el techo de chapa. Culpa de mapaches, me dije. El pestillo interior picaba en la puerta metálica como un golpecito lejano. Me movía despacio para no hacer ruido. El barro recuerda cada pisada. Hice la ronda, revisé el inventario. Un banco con cortes de navaja, un marco oval con el cristal agrietado, un reloj de pared parado en las 3:17 con barro pegado a la aguja. La puerta de sacristía estaba entera, el cierre combado. Sobre las 3, el pestillo se movió sin mano, un clic corto.
El pecho se me apretó sin motivo. El haz de la linterna pilló polvo cayendo de las cerchas. La radio se cortó y por un segundo juré que oía a mi madre decir mi nombre completo a la antigua, con todas las letras que ya no usamos a diario. No había nadie. Me quedé callado porque recordé la advertencia de Dale. Dentro de madera que ha oído raciones, no respondas a tu nombre. Sé que un relato se enturbia cuando lo apoyas en un presentimiento, pero fue eso. El aire se enfrió en la nuca, mi reloj atrasó 2 minutos y la llave del bolsillo pesó como si la hubieran mojado. La saqué para mirarla. Grande, dientes desiguales, el aro del llavero pastido. En la hoja alguien había rayado unas letras que no descifré al principio. Tenía el sabor de la rumbre en la lengua. Pensaba guardarla de nuevo, pero el peso se empeñaba. Soy práctico. Ronda anotación y al almacén del condado. Solo que yo llevaba una promesa rota. Y la llave lo sabía. De niño, mi madre, Lucy, encendía una vela a San Leonardo en la capilla del pueblo. La capilla estaba en un promontorio que ahora es orilla. Cuando anunciaron la presa, hubo verbena, barbacoa, discursos, gente llorando. Prometieron trasladar los restos del cementerio al camposanto nuevo. Prometieron procesión para el santo. También prometieron que el agua subiría despacio. Palabras grandes de gente grande. Mi madre me pidió que la acompañara la última noche y que prometiera encender una vela cada año en el día de San Leonardo en el primer trozo de carretera vieja que quedara al aire tras cada sequía. Me contó que mi nombre, John Marcus, se empeñó, un nombre dado como pago cuando nací flojo y en silencio. Ese nombre, dijo, me trajo de vuelta. Yo prometí. El año en que el agua subió de verdad, no fui. Estaba con los chavales del instituto y con esa idea fácil de que las promesas antiguas no se pegan a la gente nueva. Mi madre fue sola. Volvió tosiendo. Murió 2 años después de cerrar el embalse, sin recordármelo nunca en voz alta. El que me lo recordaba, a mi manera tramposa, era yo. Turnos largos, evitar fechas, la llave ardía como fiebre en la palma. Leí las letras rayadas, Luke. 3 letras, Luke, como si la hoja quisiera darme lo que me faltaba esa noche. Ella. Dentro, la puerta de sacristía soltó otro suspiro, un aliento sin pulmones. 1, 2. Luego pasos por el techo de chapa de izquierda a derecha. Afuera, a lo lejos, distinguí la sombra de la capilla. No debería. Según los planos del condado, aún quedaba bajo una lámina de agua. Parecía una casa sin tejado, con la muesca del campanario, pero el contorno leía iglesia. El viento trajo olor a barniz cocido, de imagen vieja. Apreté la linterna como se aprieta una promesa en la oscuridad. Cuando el haz pasó por la carretera expuesta, vi un resplandor pálido. Una mancha de luz que no venía de faros. Parecía luz de vela dentro de un tarro. La luz subía por la carretera vieja, sin prisa, hacia el cobertizo. Retrocedí un paso. La radio carraspeó y en ese mordisco de estática vino atrapado un pitido de sirena como si alguien probara una ambulancia bajo el agua. Pensé, la boca cerrada. La luz se detuvo a unos 20 metros. Una voz me llamó por mi nombre completo, a la antigua, desde más de una boca. No solo mi madre, una fila de gente diciendo mi nombre sobre mí dentro de madera que ha oído rezo. Dale había dicho, no contestes. No contesté. La luz se retiró y el sonido se quedó pegado al oído. Un silbido fino que no salía de la radio. Subí la cremallera de la chaqueta y apoyé la frente en el metal frío de la puerta intentando quedarme, digamos, firme. La llave me picaba el muslo, los dientes agarrándose a la tela. Si me iba fallaba el trabajo y a la poca valentía que llevaba. Si me quedaba quizá cerraba algo que venía empujando desde los 17. Dejé la llave en el banco, cogí el cuaderno y anoté la hora. 3:12 de la madrugada. Escribí, luz en movimiento por la carretera vieja. Escribí, suspiro en la puerta. Y de pronto salió en mayúsculas. Prometo devolver lo que es de ella antes del amanecer. No la pensé.
Hice esa promesa como habla la gente que espera que le escuche algo más que la sala. Ahí apareció la primera regla de esa noche. Sin santo que la explique, si juras dentro de esa madera, cobrará y no acepta dinero. Lo entendí a trozos. Hice lo que pude. Salí, bajé por el talud seco, seguí la carretera reaparecida hasta una curva, la linterna nerviosa. Marca de temático de tractor, el condado había sacado mucho. El terreno no igual pero firme. Encontré un paño de pared con azulejo ruló que me recordó el lateral de la capilla. Acerqué la llave a un hueco por ver si quería sentarse. Encajó como para quedarse callada. Tiré y noté resistencia. En algún sitio una cadena invisible arrastró un roce finísimo. La arenilla me pinchó un ojo. Pensé en lavarme la cara en el agua, pero el espejo del agua estaba bajo y quieto, color plomo. El cielo no ayudaba. Volví. De regreso, el haz pasó por el reloj parado y la aguja avanzó 1 minuto, 3:18, cosa que un reloj muerto no hace sin pilas ni cuerda. Me quedé frío. El ruido de cadena volvió, más fuerte en el vacío del cobertizo. La puerta de sacristía se hinchaba y deshinchaba, respiración más fría que el aire. En la esquina alguien cruzó, lo juro. No fue pisada pesada, fue un corrimiento de polvo, un cambio de sombra. Y de nuevo mi nombre completo con esa cadencia antigua, estirando vocales. La lengua pesó, la garganta se secó. Quise salir corriendo, pero el cuerpo pidió quietud. Me quedé. Imaginé a mi madre peinándome por los dedos en el porche, diciéndome que quien promete no sale huyendo. Me senté en una tarima, la llamé de nuevo al bolsillo porque la mano lo decidió y esperé. Esperaba cuando Dale volvió a las 4, antes de lo pactado. Traía café y 2 bollos. Aparcó con los faros mal orientados, como con prisa. No entró. Me llamó por mi nombre a secas, sin apellidos. Contesté. Dijo que se le había olvidado contarme algo y que había regresado porque la bajada estaba rara y la capilla parecía querer salir, por cómo retrocedí el agua. Se quedó en la puerta. Resumió, sin teatro. El verano del cierre, el sacristán de la capilla, su tío, entregó un recibo al condado que se perdió. Se decía que en la noche del discurso del comisionado, el sacristán cerró con llave, guardó la llave y bajó a casa con fiebre. Al amanecer, la llave ya no estaba. Dale tenía 10 años. Peleó con su hermana por un llavero. La cría, con miedo de perderlo, lo escondió en el bote del arroz. Al día siguiente, el agua subió más rápido de lo prometido. Una familia quedó atrapada dentro de la capilla, rezando para que alguien trajera la llave correcta. El comisionado juró que las tenían todas. No las tenían. Reventaron la puerta a martillazos. Tarde. Dale remató que desde entonces, cuando el agua baja demasiado, la llave vuelve a quien debe. Sujeté el vaso sin beber. De chaval, yo jugaba a esconder la llave en la fiesta del santo. Si me preguntas quién eligió el bote del arroz, te juro que no me acuerdo. Pero el estómago entendió algo que la cabeza esquivó años. La casualidad y la culpa son vecinos que comparten valla. Que la llave me llegara no era solo azar. Mi madre empeñó mi nombre, yo guardé una llave en promesas. La factura venía a mi nombre. Le dije a Dale que acababa de prometer, ahí dentro, devolver la llave a quien le pertenece, antes del amanecer. No sonrió. Dijo que las promesas hechas de madrugada, dentro de madera con rezo, cobran caro. Preguntó si hablé cuando la luz pronunció mi nombre. Dije que no. Asintió, como haciendo cuentas. Me soltó que saliera un claro antes de que la madera me tomara del todo. Quise preguntar qué es tomarme del todo, pero la puerta de sacristía gimió, el pestillo saltó y la hoja se abrió 2 dedos. Un aire frío salió y escribió olor a vela mojada. De él de 1 peso atrás. Dijo que no entraba. Que si yo conseguía devolver la llave, mejor dejarla en el primer tramo de la carretera vieja donde pisaron los nuestros. Le pregunté dónde.
Señaló una curva con una cruz de hierro torcida. Dijo que allí estaba la cerca de la casa de barro de mi abuelo. No lo sabían. Tiró de memoria del pueblo, pero acertó a mi sitio. Esa cerca la conocía de oídas, aunque casi toda mi vida la vi bajo el agua. Dale se fue otra vez porque la gente mayor respeta la promesa ajena. Volvió al arrastre de cadena, ya junto a mí. La puerta que respiraba abrió otro dedo paciente. Toqué la madera helada. Empujé. Cayó un aire más denso y frío. No vi nada vivo. Estantes, un cáliz apoyado, bultos tapados con tela, un clavo en la pared. Debajo del clavo, una oscuridad más oscura, como si hubiera alguien al otro lado haciendo sombra donde no entra la luz. En el cristal oval, mi reflejo iba con retraso. El hombro se movía y el espejo lo pensaba antes de copiarlo. Oí muy flojo la voz de mi padre, en su tono de broma seria. El nombre es lo que ata y lo que salva. Él lo decía riendo. Ahora venía de otra boca. Y la regla se me clavó. La madera tenía hambre de nombres. Y la llave era la cuchara. Podía tirar la llave al agua y decir que se perdió. Podía aguantar hasta el relevo y hacer como nada, como hice otros años con otras cosas. Pero la hoja llevaba Luke rayado y Ana se había desplomado la semana anterior. Antecedentes familiares, dijo el médico. Si los nombres atan y salvan, quizás mi familia estaba anudada a un empeño antiguo y alguien debía pagar soltando un trozo de zinc. Coste hay siempre. Cambia quien lo asume. Pensé en Ana, joven, sonrisa ladeada, subiendo a mi furgón de noche para comprar pan. Pensé en mi madre, el pecho silbándole, diciendo que las promesas tienen hora y lugar. Y dije solo hacia adentro, que ayudaba en mi parte, que devolvería la llave, y si pedían algo mío para cerrar la cuenta, que se llevaran memoria y no carne. Até la linterna al cinturón, escondí la llave en el dobladillo de la chaqueta y caminé hacia la curva de la cruz de hierro. La brisa trajo un golpeteo hueco, como martillo en madera, a lo lejos. Aceleré. La carretera vieja, cuando seca, parece lengua que lame el talud. Llegué a la cerca. La cruz estaba vencida, cosida de notas desvaídas. La tierra lloraba agua escondida. Me arrodillé. Hundí la mano en el barro frío hasta tocar raíz. La llave tiraba hacia abajo, como imán. Puse la hoja en la muesca, giré y sentí los dientes agarrar. El suelo vibró amortiguado. La cadena que oía pareció arrastrar alrededor, pero no había cadena. Era la tierra pidiendo permiso. El aire se heló detrás mío. No miré. Giré más. La llave pidió mi nombre. No fue una voz, fue una memoria encendida. Mi madre diciéndome entero, mi hermana usando mi apodo, mi padre remarcando el segundo nombre cuando me llamaba desde el campo. Lo recordé todo a la vez y ahí empezó la cobranza. Me quitó el apodo. Se desprendió del sitio donde vive la boca de los otros y salió de mi pecho como un gorrión. El hueco tenía 3 letras de ancho. Aguanté. Giré hasta el tope. La llave topó y sonó algo que me tragué la boca seca. El suelo se asentó. El viento me cortó la nuca. Cayó un silencio pesado, del que saca lágrimas sin por qué. Dejé la llave ahí, emberrada hasta el cuello, el aro partido asomando como media luna. Me senté, manos sucias, respirando de lado. Abajo, el embalse movió la piel como si una mano la peinara. La luz pálida brotó otra vez cerca de la curva siguiente, pero no se acercó, se quedó. Y en el viento, la voz de mi madre, en su modo, dijo que estábamos en paz. En el mismo instante, otra cosa que no era ella pidió más. Pidió con hambre. Quiso mi nombre entero. Subió la gana de salir corriendo, pero la promesa hecha en esa puerta me clavó. Me puse de pie despacio.
Dije, sin voz, llevad memoria, no mi voz, ni cuerpo, ni a Ana. Hice una ofrenda sin rito. La llave, medio enterrada, hacía de altar. Iba hacia el cobertizo cuando oí claras pisadas en la chapa, como si alguien caminara por las costillas del techo y saltara al suelo. Me giré. La puerta de la sacristía ya abría a una oscuridad húmeda. El minutero del reloj muerto avanzó a 3:19. Si volvía a moverse, no quería verlo. Me encaminé al cobertizo, pero el viento me empujó de lado. El apetito por mi nombre se aflojó, como si algo se hubiera saciado. Sentí que otra memoria se soltaba. Yo, con 12 años, parcheando una cámara de bici con mi padre. Conservo la imagen, pero no la frase que dijo. El sitio de esa frase quedó limpio y vacío. Suena raro, pero este es el coste que entendí. La madera, o lo que pegaba a ella, no cobraba sangre, cobraba nombres, apodos, frases, la materia con la que nos llamamos. Se conformaba con la forma, no con la carne. Y yo había ofrecido memoria. La primera loncha fue el apodo, la segunda la frase de mi padre. La tercera, lo intuía, sería el corazón de mi nombre. Ese trozo que me despierta cuando gritan de lejos. Seguí andando. En la puerta, las bisagras cantaron grave. El polvo cayó más denso. La radio muda hasta entonces tosió una risa de niño que no era risa. Estática aprendiendo la forma de una memoria vieja. Apreté el marco. Me vibró el brazo. Dentro, la mancha de oscuridad ocupaba el centro. Era una humedad con voluntad. En el cristal, mi reflejo pensaba antes de obedecer. Mi nombre completo volvió a buscarme, ahora con un susurro de pared detrás. Cerré los ojos. Conté 3. Le dije sin sonido que todo no se lo daba, que pude llevarse el segundo nombre, el que no uso para llamarme. Un trueque afinado. La mancha pareció retirarse. El reloj saltó a 3:20. El pestillo sonó. El pecho se me abrió y subí unas ganas limpias de llorar, sin causa. Las dejé. La garganta dolió, no de gritar, de aguantar. En esa esquina, solo yo, la madera y el aire de rendija. Le dije a mi madre, en mudo de recordar, no de hablar, que cada noche de San Leonardo ir al trozo de carretera vieja que esté seco, no por pelear con Santo, por decir, vivo aquí, no sé si las promesas tardías vale lo mismo. Sé que giró el viento. La puerta dejó de respirar. La mancha se aflojó. La luz de la carretera subió y se apagó arriba, como brasa que muere. La llave en la curva quedó quieta. En la curva, la tierra parecía un poco removida, pero limpia. No había llave. En su lugar, un corte media luna en el barro y el aro partido. Cogí el aro. Me calzaba en el dedo como queriendo marcar. Dale murmuró que si la llave desapareció, volvió a la mano que la reclama. No dijo santo, ni alma, dijo humano. Fuera lo que fuera, alguien había recibido. Me miró con curiosidad y soltó una pregunta simple. ¿Tu nombre completo para ponerlo en la hoja de horas? Abrí la boca. Lo sabía, claro.
Por la parte del medio se me escapó como si pinchara aire. Me quedé unos segundos en blanco. Sabio John, silencio, Marcus, el del medio, el que mi padre disparaba cuando me necesitaba ya, no llegó. Me reí. Cosas del turno. Dale anotó John M. y no apretó. En el fondo era lo que había ofrecido. El del medio se fue con la llave y el apodo que solo Ana usaba ya no le salía. Cuando llegué a casa y me llamó, lo tanteó, se paró y dijo bro. Raro y tierno a la vez, como se notara el borde vacío y ablandara la palabra. Pasé 3 días siguientes medio sellado por dentro, como casa con un cuarto precintado. La garganta era un pasillo. La memoria tocaba las paredes buscando puntos blandos. Hice 2 turnos más en el cobertizo y todo fue demasiado normal. No hubo voces, no hubo puerta que respira, no volvió la luz. El reloj, muerto. La radio, música antigua. Casi me convencí de que inventé la mitad, hasta que en la última madrugada, mientras apuntaba la hora y sumaba las extras para las medicinas de Ana, oí sobre la madera del banco 3 golpecitos cortos. 1, 2, 3. Un frío limpio me cruzó la nuca. La palabra que vino no fue mi nombre, fue el nombre de mi madre, dicho en un susurro que no cortaba. Sonó a recado entrevado. Me puse en pie, fui a la puerta. En la vieja, a lo lejos, algo estaba en la cuneta. No era cuerpo, era un temblor de aire como el asfalto al sol del mediodía. Parpadeé, no estaba. El pecho dolió y alivió a la vez. Creo que eso necesitaba, saber que la factura la pagué yo, no otro. Al amanecer de domingo, llevé una vela a la curva de la cruz. La encendí. No recé como mi madre, pulido y perfecto. Dije sin vergüenza que me hago cargo de lo mío. Prometí que mientras recuerde, volveré cada año. Si un día olvido, que alguien me tire de la manga o de dentro, pero que no cobren del que viene detrás. La llama tembló. El embalse brilló un segundo, plomo. El viento no me tocó la nuca. Volví a casa con olor a óxido en la chaqueta. Pensarías que ya está, pero el folk horror prueban la costura de los días. Una semana después me llamó un técnico del condado. Dijo que habían encontrado una puerta igual a la de la sacristía, desenterrada no donde tocaba, sino en el jardín de una casa nueva de ladrillo, en la urbanización por encima de la cota de inundación. Que la cerradura estaba llena de barro y la pala tenía una marca rayada que parecía LUC. Preguntó si quería verla por haber vigilado el depósito. Dije que no. Agradeció y colgó. Esa puerta no debería estar ahí, pero patrimonio y empeño se enredan cuando un condado remueve huesos. Esa tarde, Ana pasó por el garaje con tarta y un resultado. Lo suyo no era gran cosa. Unos ajustes, dijo el médico. Leí el papel y me quedé clavado en su firma. El apellido lo conozco, claro, pero las letras del medio, las que la gente usaba para gritarme, se me empañaron, como leída bajo agua. Acepté esa falta como se acepta una cicatriz. Duele, pero dice que estoy al día. Mejor eso que ver a Ana sin aire. Una última cosa. Auriculares, noche. Carretera vacía pasada medianoche. Volvía con la ambulancia de una cobertura, sin paciente, y tomé, por mala costumbre, la ruta del embalse para recortar. En la milla 29, donde la luz me llamó, la radio muda exhaló un quejido de bisagra que me trajo a la puerta. No lo adorno, era el sonido lento, triste de una bisagra. El reloj del salpicadero retrocedió 1 minuto sin que yo lo tocara. Y una voz de mujer hecha, firme, como quien corrige y no amenaza, susurró: vuelve antes de amanecer. Volví, aparqué en la curva, dejé el motor encendido, bajé y apoyé la frente en el hierro de la cruz.
La carretera vieja dormía. El viento olía a ropa de iglesia. Dije, mamá, entendido. Me fui antes de que rompiera el sol. ¿Qué pasó esa semana? El curioso pide prueba, papel, cadena de custodia. Yo doy lo que quedó. 3 letras menos de mi vida, Ana respirando, y la certeza de que el lugar que te recuerda también quiere que lo recuerdes. Hay precio. No saca sangre, saca palabras. El cobertizo ya lo desmontaron. El condado llevó las piezas a un almacén mejor. El agua volvió a subir. Cuando baje, porque siempre baja, alguien encontrará en algún sitio una llave doblada, LUC rayado en la hoja, aro partido. Ojalá caiga en manos de quien sepa responder sin decir su propio nombre. Si alguna vez tomas una carretera vieja que reaparece tras la sequía, no te rías del viento en las juntas de la chapa ni de puertas que parecen respirar. No trates como madera cualquiera la madera que ha oído oraciones. Si dentro te llaman por tu nombre completo, elige la letra que puedes perder. Y por favor, cumpla lo prometido con los pies en el suelo que te habla. Es ese suelo quien cobra. Al final me quedé con un nombre una talla más pequeño. Me ayudó a caber en el silencio que necesitaba. Y ese, viajero, fue el relato de John Marquez, demostrándote las promesas impagas vuelven pidiendo lo que tú llamas tuyo. Ahora, cuéntame, ¿qué promesa antigua intenta cobrar tu calle cuando baja el agua?